Tanyo kari goten. Aki sigara na ki school. School mbiere chemim. Ande tayo. Chinke chinabuganda bongi gana toroseri nonyeranchi. Lero Jumamosi kange kwaro setikare maintu twarure school. Nanyoru gana gatigana ara butenya boni garende gangange. Na ki school mwalimu makori mbiare. Mwalimu mbia naki no mbiyare ata no nero ntigali magega kongora kyo busabu boberega butatonchereka. Na mumisiri omete igo nayo ngere gukwira ni mego somyo busabu kwa mumisi ngeginta maiti ntebia mwalimu muga kino beto mumisi na misate yarende yo mete mwalimu naro ko chobo muya kwa mumisi mbiyare tinda itinga soana ni amangana abantu ne busabu bagatira ni mega no rochonya gutwara ki barabuga kia airuete nyonya sa musise abona kunya gukwira ni mega iga no choete bu akie ndaite kabisa ngite kangirende babo mwaka no royo boko bwate gukore biye ge school biya akie ngasete aye nombo ni ante tendagere so mesa yega kisoma usino chande college na kureke college goika ogende kani goika Utako ngeti muna nakoro choko sensara kuro matoke muinari ga. Tiako ngnyori. Bese mwayibu nari korugaro nachete kumutali. Ngatige bikoro twende isiko mwairende bunago chosi ya karumu kali. Nkaswa. Una naswa nyomba iga. Tinda atenge kinintenge osokiro oyirie bikoro tubyane kuruska gasieka. Ngiye kyo ayoroche ke minute. Akabirusi korugari swati getiska kabeka. Isiko akabeka nyomba. Ekyo Ono muntu obwata abantu abangu boni gali kubisa abantu mbarora. Ona ngeti kwaso nanyuta nyori goro yae. Ya bono mete na benge y'Nyasaye kunya gukuruserie bigoche gusino eta matemo. Nyasaye tatakirete abantu bayamaya. Ayubu tari kwenda ande gaki. Ayubu no ari kinyore kae konya masomo kore oche isiko ga Ayubu no ibwe kinyore tari kwenda. Ngo tigero muntu no bwate pipi gaki ogocho ngo ibune barasi rero matwa gosana bono ngo chanche na magoro gaki. Tari kwenda ande gaki konya masomo ae gaki Ayubu era no ari kinyore ke okora masomo ae bwate nyore gentu kia ogende guchumutu. Ayubu go komenta na masomo na achire mutubono Ayubu orura amasomo akina kinchenya arobogimo ya soma ya iga tocha kutugweka na toro chuna tu agoteire nkaga iga ndenchara tiga kongnyori nchandegete avocado nchire mina ari gaki to enda to cheki mama na begete gali torare ya to gire goni gatiga nkongera avocado Ayubu bwesi konyo nchandre kwanza na mutagete na ari kumung'anyi ya konya masomo boko yuwe na mutagete muntu mente rumwe yemo ya soma bono